HSDF asong atum song kapangtangji aphan kechengsi executive amei kangnipo. Karbi Anglong arlo non hetjong rat chari asong amahang kepathek pulote HSDF asong henlo. Labangso asong kilik kachepahaiji aphan nihang nijang arlo tame HSDF asong apharman sai keklem atum dode sangse asonsi non malom thekponlo. HSDF asong atum pen number 5 Rongkhang MAC angkang arlo Rongkoroi pathu aklam along song kapangtangji aphan pura kechengsi executive amei ingniponsi havar arat atum pen mesen mesen alam chethanpon. Laso amei along HSDF West Karbi Anglong District in-charge Wilson Terang pen mei chariponsi HSDF asong apharman keklem kedamji aphan mei along pen penang an ardi kedojot alam chethan pen bidi sore son sore chethanpon. Lapen West Karbi Anglong District arlo constituency tin arlo along tame CC committee prapjin pen kesengpon-etji aphan pusitame chesik chedangponbomlo. Bangso HSDF asong pen kechengsi executive amei kangnipon ahut non nangkeleji niphai 23 arni Rongkhang constituency arlo thedung mass joining ameipi padoponji pusi HSDF West Karbi Anglong District in-charge Wilson Terang pen pachetakponsi mo halaso arni HSDF asong aphan kekroi ning kachethe arat do-an atum sitame nangkachetongdun-etji aphan chephapon tanglo. Lapen HSDF West Karbi Anglong District in-charge Wilson Terang pen kaningjeponthu ke APHLC ameiphu J.I. Kathar ke bang akeng kitur ke methang akeng tame sodakji pu chemathathesi non abang ke J.I. Kathar akeng kesodak kalisi arepita kachebengthulo. Lasi nelitum Rajen Timung along ke arjapdun thipji lapen non MLA kilik tame nelitum chedandunsi ongdung avote chepalong pen chepahaiponji pusi pherangke athengno Wilson Terang pen ningjepon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. J.I. Kathar aphan pu ingtung eson alam. J.I. Kathar sir nangli bang akeng kitur ke emethang akeng ta sodak nangli chini peme. Nangli chini lorsi Rajen Timung sir aphan nangli akeng akon akeng akeng lo. Sita pini ke theklonglo. Nangli kitur abangsi nangli keng sodaklo. Kesodak chot kali, nangli keng ari pi chebengpet. Lasi nelitum Rajen Timung sir along nelitum dothip, lapen kevangji arni ta West Karbi Anglong nota homosti do, lapen LAC, MLA, LAC ta Amri lapen Rongkhang do, la longni along sita nelitum ongdung avote pen non kevangji, jitu heni ki MLA election sita nelitum kachepahai pondetji aphan nelitum bor-i ponpo. Lapen sonak thaksi 2027 MAC election ahut sita nelitum council along kacherai dunlongji, kangni dunlongji aphan abangke nelitum lapu West nota homosti do, nota homosti sita nelitum kachepahai dunji aphansi camera pen akorte ingjir atum an sita nelitum lasi chingvaisi pini amei abangke nelitum specially lahai abahasi nelitum chingvai. Lasi Karbi Anglong kedo arat, West Karbi Anglong kedo arat, sob aphan ta korte Hindi speaking atum do dak, Adivasi atum do, Dimasa atum do, Boro atum do, alanglitum aphan ta pini laso media through kachiningri kangtung ke lahelo, nanglitum ta laso party along vang-un, HSDF along klem rapet lonang, dam rapet lonang, Karbi Anglong kevirpo. Laso kapivirvedetji pulo tangte itum jati chipu nangne, hai chipu nangne, itum isivet chingrumsi laso a-Karbi Anglong aphan itum kapejok dunji, kesung pen kachepejok dunji aphan ke itum chelangpetlo pulo tangte pejok dunpo pusi neli ning thelo. Lasi ijusi itum media athengno aphan lahelo, itum Rajen Timung sir aphan kaiketa ansose achepet thepiding nang, pehai nang pu pensi itum alam.